Ej jeorḷọk ke im eḷak rūtto ej ba ñan e. Im jet kein wāween, im jet kein term kōjeañ maroñ lo kōj ie. Ñe kōjeañ jab āindein kōṃṃane āinwōt in, im jet rej kōṃṃane, jejeḷā, jet rej rūtto, jet rej dik, jet rej dik. Im kōjeañ armej eo ettā. Juon armej eo ettā, Anij ej lo. Amen? Anij ejjab lale paltok im saltok im wāsabdik im ej lale bōro otemjeḷọk. Innām juon armej eo ejeḷā kalōk eo juon ṃōttan ilo naan in Irooj ej eñin men ko ekōṇaan kōṃṃani ñan e. Kakememej e ilo an kōnono ṃool ñan e. Kōttāik e ñan e. Jouj ñan e, tūriaṃo kake. Kwōmaroñ bōktok juon ṃōttaṃ eo ej itōn būruō ippaṃ ñan juon jikin jar. Unin aṃ kōṃṃane āindein kōn ke kwōj kwaḷọk iọkwe eo, tūriaṃo eo aṃ ñan e. Ejjeḷọk bar juon jikin tūriaṃo kwōmaroñ bōkḷọk juon jeiṃ im jatūṃ ñan e. Ijellọkin itok ñan juon e naan in Anij ej pād ie. Amen? Nejiṃ bōktok e. Kōn ke kwō tūriaṃo kake, ñe kwōn bōktok nejiṃ, jatūṃ, jaṃ im ṃōttaṃ, kwōjjab tūriaṃo kake. Amen? 1 Korint 8 jebta. 1 Korint 8 jebta, im 1 eoon. Ri Rona, kwōmaroñ riiti 8 jebta 1 eoon ilo 1 Korint. Kiiō kōj kōmij bōktok ñan mejaṃ, ejako, jejeḷā bwe ewōr jeran ej, jejeḷā ej tọujin bōd, ak iọkwe ej kate. 1 Korint 8 jebta im 1 eoon. Amen. Kiiō, ekōjkan ṃōñā ko eṃōj aji ñan ekjab ko? Aet, eṃool aer ba bwe ewōr jeḷāḷọkjeṇ ippān otemjej. Ippān otemjej, ej ba ewōr jeḷāḷọkjeṇ ippān otemjej. Bōtaab jeḷāḷọkjeṇ rot in ej kōṃṃan an juon armej utiej bōro ak iọkwe ej kalōk. Amen? Ñe kōj jenaaj kōjerbal iọkwe ñan doon. Aṃ iọkwe ñan jeiṃ im jatūṃ, aṃ iọkwe ñan jeraṃ im ṃōttaṃ, aṃ iọkwe ñan men fellowship. Eñin ej men eo eṃṃantata ilo ad jeḷā ṇae doon kake im tūriaṃo kake doon, jouj ñan doon, eḷapḷọk iọkwe. Amen? Jej aikuj iọkwe doon. Ejjab ilo kōnnaan wōt, ejjab ilo ad ippān doon iien otemjej. Ak iọkwe eo ej aikuj in pād ippaṃ, kwōj aikuj in kōnono ṃool ñan e. Kōj armej kanniōk im bōtōktōk jej eṃōkaj ad kōnono jān ad ḷōmṇak. Ak Baibōḷ ej kijoñ katakin kōj bwe jej aikuj in ḷōmṇak ṃokta jān aṃ ba. Epesōs 2 jebta. Likao ro, eṃṃaan ro. Jeḷā ke raan in idiwōjḷọk, kōjeañ idiwōjḷọk kōn juon iien eṃṃan. Meanwōd ilo iọkwe. Jet kein bar naan men ad ippān doon kake. Kwōj aikuj in iọkwe. Kwōj aikuj in jipañe. Jemaroñ ba eñtaan ippān ilo an eñtaan. Amen? Juon men Anij en bar pen ñan kōj eṃṃaan. Ilo ad lo eṃṃaan ro jet ilo aer eñtaan, eḷḷọk jāne. Jeer jāne. Jab jipañe. Ak kwōj lo men in jipañe. Kwōj lo men in aikuj in an. Wanlaḷtak wōt. Rom 15 jebta im 2 eoon. Take note ñe kwōkōṇaan take note. Rom 15 im 2 eoon. Kōnono āinwōt in. Ej ba, ak kajjojo iaad en kabuñbūruon jein ak jatin ilo men ko reṃṃan, bwe en kakajoor ilo tōmak. Amen? Jipañ e. Jein im jatin. Kwōj ba ta unin an aorōk bwe jej jipañ e? Bwe ej bar kōṃṃan bwe en kajoor tōmak eo an. Amen? Fuel him up with word of God. Jab kōn kōṇaan ko aṃ. Jab kōn jeḷā eo aṃ. Bwe jet iien jej ba ejiṃwe men ko jej kōṃṃane ñan ro jein im jatin. Rej pukot ewi ḷōmān, ewi ḷōmān. Erro rej jeḷā tok ippān ro jein im jatin. A ita. Eḷaññe jet iien rej ba, etke iar ko ḷōḷḷap e jein im jatin ḷe? Ej aṃ etal armej raṇ jein im jatin jān e? Kwōj ba wōt ejiṃwe kōṃṃan kōn aṃ. Ak keememej bwe jej aikuj in fill each other with word of God. Only. Leḷọk naan ñan e ilo ta ko Baibōḷ ej ba. Amen? Ṃaṃa ta ko Baibōḷ ej ba, kwōn kwaḷọk e. Jouj ñan e. Jipañ e. Ñe kwōj lo men in aikuj eṇ an, leḷọk ñan e. Io, kwō, ak koṃṃool Jetōb. Ak etke? Kwōḷak jipañ e, kwōḷak tōmak eṇ an. Me ear jino ebbōḷ, ekajoorḷọk im ḷoor eok. Kwō ta ñan e, jar, ak aikuj in uwaak jar. Jet kein wāween kwōmaroñ kōṃṃane ñan ro jeraṃ ṃōttam, ro nukuṃ, ro jeiṃ im jatūṃ. Im renaaj bar kōṇaan wāween, bar kōṇaan. Im kwaar leḷọk ñan Irooj, kwōn tūriaṃo kake, kwōn tūriaṃo kake. A jen jouj im oṇaake im kōjparok im kōnono ṃool im kōn naan ko an Irooj, eoktak. Epād ilo tūriaṃo. Amen? Ewōr jet ekōṇaan tūriaṃo ñan nukun baaṃle eo an. Ba amen. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Amen. Hallelujah. Eñin ej kōṇaan ad bwe jen aolepen baaṃle kein ad ren jab etal ñan jokoko. Ren itok wōt ñan ijin kōj jej pād ie. Bwe eṃōj ad jeḷā ṃool eo epād ia ej Kraist. Eṃōj ad jeḷā ia eo kōj jej etal. 1 Korint 10 jebta. Ewōr, ejjab aolep men rej men in jipañ. Amen? 24 ej ba, ejjeḷọk en pukot men ko reṃṃan ñan e wōt, ak en pukot men ko reṃṃan ñan ro jet. Amen? Āindein kalōk doon. Lale bar tōr ṃaan. Ak jeiṃ im jatūṃ ej aikuj. Jab āindein. Kōjeañ ej aikuj jibwe pein doon. Eṃṃaan ro. Ejeḷā ke elōñ jet eṃṃaan rej pād ṃōko ṃōd. Elōñ jet eṃṃaan rej jerad im ṃōttan. Jej ioon aolep iien, jej ṃōñā ippāer, ṃabuñ, jej kọọp ippāer, ak jej jab bōktok er. Amen? 24 ej ba, ejjeḷọk en pukot men ko reṃṃan ñan e wōt, ak en pukot men ko reṃṃan ñan ro jet. Meḷeḷein, aolep men ko me kwōjeḷā kake jān naan in Irooj ilo aṃ jeḷā kalōk juon eṃṃan, kwaar aikuj kōṃṃane ñan e bwe en maroñ in ḷoor eok. Jet kein wāween tool in jerbal ñan jet ro ṃōttan, baaṃle ko ad, jeid im jatid, ilo ad kōṃṃane. Kōnke Baibōḷ ej ba jen kōṃṃane. Amen? Ipād ia? Epesōs 4. Bar rọọl ñan Epesōs. Bar wōt bok kein. Im būruon tūriaṃo. Ewōr jet tūriaṃo ñan ro nukun, eba amen. Ro jein im jatin, eba amen. Kōnono ñan er ilo jouj im iọkwe. Lale kwaar itōn lukkuun er. Kolosse 3:13. Jej juon bok, kōjeañ kōjeṃḷọk iien in. Kaṃṃoolol Irooj kōn iien in eṃṃan. Kōn juon iien jemaroñ in bar kakajoor doon im kakeememej doon. Kolosse 3 jebta. Im 13. Brandon, wōnṃaanḷọk kōnono ilo boñ. Etal ñan ippāer im jeorḷọk aer bōd ñe etal im ettoḷọk kōtaam. Amen? Eñin ej jouj im tūriaṃo. Inaaj wōnṃaanḷọk riiti ilo 13 ej ba, koṃwin jipañ doon. Lale wāween ad jipañ doon. Im jeorḷọk an doon bōd ilo jabdewōt iien eḷaññe ewōr iaami ej ba ṇa doon. Koṃwin joḷọk an doon bōd, āinwōt Kraist ear joḷọk ami bōd. Meḷeḷein, ejjeḷọk men en Kraist ear kōṃṃane, ak ear jeorḷọk ad bōd. Amen? Jet iien, kōjeañ ej ettoḷọk jān doon. Jekdọọn ñe kōjeañ lukkuun epaak ñan doon ilo eklejia, ak jej ettoḷọk jān doon. Kōn elōñ jet men ko me jej eddo kaki. Im āindein būruod, ñe kwōj lo ke kwe eo kwō jeḷā ke kwōj aikuj in kōṃṃan bwe jemdoon kein ren kobaut ippān doon, etal im jeorḷọk aṃ bōd. Jekdọọn ñe jeorḷọk aṃ bōd. Āinwōt an kar Kraist joḷọk ad bōd. Amen? Jen kōṃṃan āinwōt ilo an Baibōḷ ba. Bwe jejeḷā ke naan kein ej jet naan ko me remaroñ jipañ kōj ilo aolep kain wāween ilo nukun ko ad, jemjeiṃ jemjatin ko ad, im ro jeran im ṃōttan, im ro relukkuun epaake kōj. Kwōn leḷọk kōnono jān naan in Irooj ñan er ilo jouj im tūriaṃo kake, kōnono ṃool im pād wōt ippāer ilo ren etal im kwōn leḷọk ilo glory. Jera, kotak ñan ia, jera, aikuj in jera. Ear jab āindein, ak kōn kōṃṃan ko aṃ im kōnono ko aṃ jān naan in Irooj. Bwe ej ba ilo aṃ kalōk doon, ilo aṃ kalōk ro jet, ejjab jān mālōtlōt eo aṃ, kōṇaan eo aṃ, ak jān naan ko an wōt. Jera, kōnono iọkwe, close. Okay. Eñ jilu bok. Hibru, 12 jebta. 14 eoon. Ilo kwōjarjar. Bwe ñe ejako mour rot in ippān juon armej, eban lo Irooj. Kōjeañ ej aikuj in kōjparok kōj. Mour in kōjeañ ej pād ie, jen dāpiji wōt. Ej ṃōṇōṇō ñan Irooj. Ej mour eo aṃ. Āinwōt tarrin kōṇaan eo aṃ. Im aolepen tallin mour ṇe aṃ. Ej ba kwōn mour kwōjarjar. Ewi wāween bwe in mour kwōjarjar? Leḷọk eok ñan Anij aolepen aṃ, aolepen kajoor, aolepen jeḷā eo aṃ, mour eo aṃ. Im meḷọkḷọk aolep men otemjej ko me rej pād iuṃwin aḷ. Amen? Ij jab ba kwōn joḷọk e. Kōnke men kein ñe kwōnaaj likūt ilo ḷōmṇak aṃ, lale, jet iien eḷap ad iọkwe men kein jān ad roñjake naan in Irooj, ak katak naan in Irooj, ak lale naan in Irooj. Amen? Juon armej eo ej ṃōṇōṇō in lale naan in Irooj iien otemjej, ej juon armej ejeraaṃṃan. Ejeḷā kalōk ro jet. Ejeḷā kalōk nukun eo an. Ejeḷā kalōk mour eo an ippān ro jet. Ak kalōk. Naan kaṇe rej itōn āinjuon aolepen. Eoon kaṇe, eṃṃan, eoon an eṃṃan. Kōn leta kein an Paul, im barāinwōt leta kein an Piter, an Anij kōnono ñan Zechariah, aolepen men kein, rej pād, ejjab juon wōt leta, ejjab juon wōt leta. Ak ejja naan kein wōt ñan maroñ in kakeememej doon ilo ad pād im mour. Kōnke eñin ej būruon Anij ñan armej otemjej, bwe ren tōpar armej otemjej. 12 jebta im 18 eoon ilo Rom.